Allillanchu imaynalla kashankichis munasqa wawachakuna, tayta mamakuna ima, nuqa Lilia yachachiqniyki kani. Kay killaqa Pachamamata yuyarinchis. Pachamamaqa maypichus tiyasqanchismi. Pachamamaqa lliwta kawsananchispaq quwanchis. Chayraykun llapanchis Pachamamanchista añaychananchis, yupaychananchispas ima. Kunantaq Pachamamanchispaq harawita ñawinchasunchis. Kunantaq qhawasunchis, chaymanta tapukuykunata tayta mamaykipa yanapayninwan kutichinki. Imamantan kay siqi kanman? Imamantan kay siqi kanman? Imamantam kay qillqarimanman? Imamantam kay qillqarimanman? Imatam Pachamamanchismanta yachanchis? Kay tapukuykunata tayta mamaykipa yanapayninwan kutichinki. Kunan ñawinchasunchis. Nuqawan t'aqa t'aqamanta ñawinchasunchis. Chaymanta tapukuykunata kutichisunchis. Qallarisun. Pacha mamallay, munay pacha mamallay. Kay killapin yuyarikuykiku kukata, aqhata, misk'ita haywarikuykiku. Imamantan kay qillqa riman? Imamantam kay qillqa riman? Pachamamamanta. Allinmi. Imakunatam pachamamanchispaq haywarikunchis? Imakunatam pachamamanchispaq haywarikunchis? Kukata, aqhata, misk'ita haywarikunchis. Kusa. Munay pacha mamallay, tukuy sunquywanmi añaychakuyki. Imamantan kay qillqa riman? Imamantan kay qillqa riman? Pachamamanchista añaychakusqanchismanta. Allinmi. Qanmi mikhuniykita quwankiku. Qanmi allin kawsayta quwankiku. Imamantan kay qillqa riman? Imamantan kay qillqa riman? Pachamamanchispa quwasqanchismanta allinmi. Imatam pachamamaqa quwanchis? Imatam pachamamaqa quwanchis? Mikhuyninta, allin kawsayta quwanchis. Allinmi. Kunantaq tapukuykunata kutichisunchis. Imamantan kay harawi karan? Imamantan kay harawi karan? Pachamamanchismanta karan. Kusa. Imatam pachamamanchisman haywarinchis? Kukata, aqhata, misk'ichakunatawan ima haywarikunchis. Kusa. Imakunatam pachamamaqa quwanchis? Mikhuynintawan, kawsaytawan quwanchis. Kusa wawakuna. Wasi aylluykipi imatam pachamamata amachananchispaq ruwankichis? Kay tapukuyta tayta mamaykipa yanapayninwan kutichinki. Kunantaq ñawinchasunchis. Ima nishanmi kay qillqapi? Kuka. Allinmi. Ima nishanmi kay qillqapi? Misk'i. Kusa. Ima nishanmi kay qillqapi? Aja. Allinmi. Ima nishanmi kay qillqapi? Mikhuna. Allinmi. Ima nishanmi kay qillqapi? Pachamama. Kusa wawakuna. Kunantaq simikunata t'aqasunchis. Ima nishanmi kay qillqapi? Ima nishanmi? Pachamama. Allinmi. Kaypi kashan iskay simi. Ima nishanmi kay qillqapi? Pacha. Hayk'apas mikhuna kashan? Pa, cha, pa, cha. Huk, iskay, iskay pasmikuna kashan. Riki. Waqmanta huñumusaq. Ima nishanmi? Pacha. Kusa. Ima nishanmi kay qillqapi? Mama. Hayk'apas mikhuna kashan? Ma, ma. Huk, iskay, iskay pasmikuna kashan. Waqmanta huñumusaq. Ima nishanmi kay qillqapi? Mama. Kusa. Ima nishanmi kunan? Pacha, mama. Kusa wawakuna. Chayllan chay karan, tupananchiskama.